Ass-agi wwiɣ-d abrid akini n, amek i s-qqaren, l'habitat, qqaren-as diɣenni, d abrid yettawin ɣer tama n marché akini ur teftiḥen ara. Donc, abrid yettawin ar Liceɛban. Ad nelḥu ciṭuḥ, u diɣenni ad ken-id-xebbreɣ kan ɣef kra n des informations kan akka taṣebḥit. Donc, ad d-ẓewreɣ la photo. Voilà. Ṣubbeɣ-d ass-akini ar dakini, atan uqjun dihina. Ab, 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 ab. Ab, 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 ab. Ab, ab, ab. Ya Laṭif. Ya Laṭif, hatan. Hatan dihina. Ziɣ yella uqjun yettɛassa dihina, yernu nwiɣ ad ɛeddiɣ syihin. Yezmer ad d-iruḥ. Bon, anef-as ad iɛeddi, ma iruḥ-d llan yeẓra. Ma iruḥ-d llan yeẓra. Hada yettberriḥ dihina. Donc, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ tamezwarut ɣef wayen yeɛnan lḥala, l'atmosphère n tegnawt ass-akini. Mazal yeḥma lḥal, mais ṣṣbeḥit akini yewwi ḥra kra lḥal. Donc, lḥiɣ-d akka tura, bonne trotte. Ur yettaǧǧa ara uqjun-nni, waqila tranquille. Donc, yewwi ḥra kra lḥal di ṣṣbeḥit akini. Meɛna s yir tameddit ad d-yuɣal uzɣal, yecbeḥ-d Rebbi ad d-yuɣal uzɣal. Donc, voilà. Atan uqjun-inna yettɛeggiḍ dihin, yeddi-terwi akk. Donc, voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ belli ṣṣbeḥit akini, lḥala n tegnawt normalement teṣfa, meɛna hatan lḥala n tegnawt. Nniɣ-awen yewwi ḥra lḥal kra. Aql-aɣ deg ubrid ar Liceɛban. Hatan uqjun, hatan uqjun amcum. Hatan anda yettɛeggiḍ. Mi yugad ad d-iruḥ ɣur-i, ha? Yeẓra belli mulac, ad tent-yaɣ ɣer tqerruyt. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ diɣenni, times, malheureusement, tuɣal-d i kra n tamiwin n tmurt, dakini ɣur-neɣ, Imkira, Wagnun, Tirmitin, yella-d akka tmes, ɛla ḥsab la page Facebook n la protection civile n Tizi Uzzu, d acu, ssawḍen iɣallen n usellek, ṭṭfen, ḥebsen times akini, surtout di Mikla, qrib i terɣa lɣella akkit n yirden n yiwen dinna. Ssawḍen quand même ssensen times-nni. Donc teslek lɣella-nni n yirden, niqal tekker tmes rrif-s, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la protection civile, imi d-dexlen s lemɣawla, ḥebsen times-nni. Voilà. Donc, times ad d-tuɣal kul anebdu, axaṭer yella ustehzi tiswiɛin, yella diɣenni ayen yettḍeggiren akk leɛbad deg ubrid, rrif n ubrid, rrif n leḥcic, llan wid ur fersen ara igran-nsen, aṭas les problèmes de ce genre yettilin. Donc, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini, ttḥadarut, ttḥadarut, telha la solidarité diɣen, ma tekker tmes i tudrin-nneɣ, d lɛali ad mɛawanen iɣallen bac ad tt-ssensen. En plus, la protection civile, ssrabes nniḍen n ddula. Voilà, d acu ara d-iniɣ, tanemmirt i wid i d-ikecmen dihna, xedmen-d j'aime, tanemmirt-nwen. U diɣenni, sellmen-d akka am news, quelque chose comme ça, yenna-d salam, tonton, tanemmirt-ik, lɛeslama-k. Acu ara wen-d-iniɣ diɣenni, acu i bɣiɣ akken ad t-id-iniɣ ɣef, donc, lḥala, en plus lḥala n tegnawt-agi bɣiɣ ad d-awiɣ les accidents, diɣenni, malheureusement, les accidents, ḍerrun-d les accidents deg iberdan. Yeḥma lḥal, imdanen ttɣawalen, plus tikeryas diɣenni, ticki yeḥmu lḥal, iḍerrun-asen les défauts. Donc, ilaq Ilaq lemḥadra, ilaq lemḥadra imi ara tnehṛem, ttḥadarut, voilà. Amkan-agi i lliɣ, ha-t-a. Dakini i d-kkren niqal yiwen ubrid, amarci, tettwalim, c'est des box, ixedmen acḥal, des centaines de box, mais ar tura mazal ur ftiḥen ara lmarci-akini. Axaṭer ur iwulem ara lḥaqiqa, mačči d amkan, ama lebɣi ad xedmen deg kac ḥaǧa nniḍen. C'est vrai, il y a une perte, mi xedmen akk tayennat-akini. Niqal xedmen amkan-akini ad stasyunin deg-s imdanen. Umbeɛd, voilà. Malheureusement, donc, ur yuxim ara. Ad nali ar d asawen, ad neṭṭef akka ar d asawen ar ubrid, aql-aɣ l'entrée n temdint n Tizi Wezzu. Akka d-tettwalim dakini, c'est l'entrée n temdint n Tizi Wezzu. Lbaṭimat ttalin-d, tettimɣur temdint, tettimɣur temdint, akka tettwalim. Lkiran bdan qeddcen, xeddmen. Voilà. D aya kan i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Nniɣ-awen diɣenni, malheureusement, yeffeɣ-d yiwen lexbar i d-yeqqaren belli yella yiwen yilemẓi, 32 iseggasen di leɛmer-is, di tama Uẓeffun, jebden-t-id, jebden-d lǧetta-ines di lebḥer, yeɣreq. Voilà, malheureusement, il faut faire attention. Mazal ur d-nnan ara ansa-t. Lmuhim, xebbren-t-id akka la protection civile. Wigi d les nouvelles n tṣebḥit akini i wen-id-wwiɣ. Lweqt ideg anda leḥḥuɣ, la marche-inu quotidienne. Xas ɛyiɣ ussan akini, fatigué, fatigué, akken qqaren yimɣaren am nekkini. Donc, Rachid, bonjour, azul, lɛeslama-k, lɛeslama-nwen akk wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Bien sûr, ad d-nawi awal ɣef la JSK. Awal ɣef la JSK, iḍelli tuɣal-d la JSK s yiwet tneqqiṭ. D lfal lɛali quand même. Surtout Cclef, tiswiɛin tettruḥu-d ar Tizi Wezzu, trebbeḥ la JSK. Tiswiɛin ad d-truḥ ar Tizi Wezzu, ad terbeḥ la JSK. Alors que iḍelli, malgré la situation n Cclef, yebɣan ad terbeḥ comme toujours la JSK. Malgré ça, tessaweḍ quand même la JSK, tewwi-d tineqqiṭ, iswi ɣer wayeḍ, iswi amezwaru yewwi-t-id Ɛeddadi, i yellan di la JSK uqbel ad iruḥ ar Cclef. Sur penalty, yewwi-d iswi akini i Cclef. I taggara, Mɛemmri yewwi-d iswi n l'égalisation, dqiqa tis 58, la deuxième mi-temps, donc, yewwi-d iswi i s d-égaliser la JSK. Ifuk le match akkenni. Voilà d acu i d isallen. L'équipe nationale texṣer, donc, zdat terbaɛt la Guinée, ma ur ɣliṭeɣ ara, sin yiswiyen ɣer yiwen. Aṭas n wid iheddren bɣan ad d-yuɣal Ǧamal Belmadi. Netta Ǧamal Belmadi dayen tekfa teqsiṭ-is normalement di l'équipe nationale, akka am tekfa d wiyiḍ nniḍen. Aṭas i iɛeddan, les entraîneurs, l'équipe nationale, ruḥ err-iten-id. Dayen, yexdem ayen yexdem, netta surtout ayen iẓẓayen i tuɣal n Ǧamal Belmadi, balak d ssuma i yessuli s waṭas, ssuma i tettxelliṣ la FAF, yessuli-tt aṭas. D ayen i icebba-d Rebbi, d tin i d ssebba d'ailleurs, imahat d ssebba tameqqrant i si dayen ɛyan deg-s, staxren-t, pusin-t, surtout mi d-ḍran diɣenni les échecs répétitifs i d-yellan l'équipe nationale, il est fort possible que ce soit le salaire-ines ki yulin s waṭas, d ayen i t-yestaxren, i t-pusin ad yettixer, netta ar tura mazal yenna-yak ur ttixreɣ ara, yeṭṭalab idrimen-is, est-ce que dɣa ad ten-yeṭleb, est-ce que dɣa ad icareɛ tamurt n Lezzayer, ur neẓri ara. Tout est possible. Yernu s devise ara txellṣen, axaṭer yestenya avec un passeport, qqaren yestenya avec un passeport français. Donc, c'est comme un Français. Donc, ilaq ad txelleṣ s devise entièrement tmurt n Lezzayer. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Donc, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ar d asawen akkenni. Ad uɣaleɣ ar d asawen. Voilà. Abrid n ubrid. Hada ubrid. C'est l'entrée n Tizi Wezzu. C'est l'entrée n Tizi Wezzu. La circulation, elle est fluide. Tout se passe bien. Ad wen-nini abrid amerbuḥ, ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat, tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Akkagi di srid akkin. Voilà. Wakini d abrid yettawin ar tamayin, yettawin ar Liceɛban. Voilà. Bonjour, wid i d-ikecmen. Tanemmirt-nwen. Ruḥ ad lḥuɣ syin-a, ddut-d yid-i, nleḥḥu ar tamayin. Walmi newweḍ ar dihin-a, ad neḥbes le direct akini. Ẓriɣ ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ ɣur-wen neɣ xaṭi. Ad nleḥḥu akkagi, arma d dihin-a. Voilà. Aqjun-nni yessusem dayen. Yeqqel tranquille. Fersen-t umkan akkin ɛla kulli ḥal. Fersen-t bac akken ad yuɣal c'est un endroit, ad ttruḥun, ad ttgarin imsawiyen-a. Mi ur yesɛi ara umkan, ilaq ad xedmen, ilaq amkan akkin ad t-id-ɣummen, ad t-swesɛen, bac zemren ad ttgaren yimdanen, mbeɛd ad ttruḥun bezzaf, aṭas n les boutiques i xedmen. Aṭas, aṭas, aṭas. Xedmen kra dagi, kra anda nniḍen. Ttwaliɣ nnumru dihin-a, 92. Imagine, yella wanda wwḍ kter n wayakini, ha? 92. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.